Saluton al ĉiuj, jen mi vo die vi dio kaj ĉinokte mi volas ludi flash ludon. Mi volas fari tion pro tio ke lastatempe mi faris multe da seriozaj videoblogoj pri diversaj temoj, do ŝajnas ke mi ne faris ion stultan dum longe, krom mi supozas la filmeto pri fromaĝo, sed tio estas ankaŭ eduka filmo. Sed ĉinokte mi volas ludi angle ĝi estas Trollface Quest, do mi supozas ke en Esperanto tio estus la serĉado de trollvizaĝulo. Mi ne scias ĉu tio estas la plej bona traduko aŭ esperantigo de la nomo, sed mi uzos tion. Do mi ludos la serĉadon de trollvizaĝulo. Do ni komencu la ludon. Do mi estas tiu hometo kaj li spektas la televidilon, kiu diras: ĉu vi volas ludi ludon? Mi volas ludi ludon kun vi. Malŝaltu la televidon por iri al la posta levelo. Do mi devas elekti unu el la dratoj. Ĉu mi elektu la bluan, la ruĝan aŭ la verdan? Ĉiam en la filmoj, kiam vi spektas televidon, vi ĉiam devas elekti inter la blua kaj la ruĝa, sed neniam la verda. Do ĉinokte mi elektos la verdan. Perfekt. Do ne elektu la verdan. Do mi elektos la ruĝan. Perfekt. Do la bluan. Do ŝajnas ke vi ne devas elekti draton. Mi simple devas malŝalti la televidilon. Mi ne devas tranĉi la dratojn. Kiun pilolon mi elektu? Pro tio ke mi ne devis tranĉi la dratojn en la antaŭa levelo, ĉifoje mi ne volas elekti pilolon. Do mi volas liajn okulvitrojn. Ne, ĉu mi povas elekti la... ne, mi ne povas preni tion. Kion alian? Devas esti io alia ĉi tie. Do la blua. Ne. La ruĝan? Ne. Do ne elektu pilolojn. Do devas esti io alia. Oh! Mi tute ne atendis tion. Mi eĉ ne sciis kion mi alklakis. Do mi devas pisi. Estas ŝlosilo tie kaj mi povas iri al la virina ĉambro, al la vira. Uzu la poton! Yes! Oh, fek! Ne uzu la poton! Kial mi enmetus la ŝlosilon en mian okulon? Do, simple iru al la ĉambro? Ne? Ne? Ne faru tion! Mi jam scias, ke mi ne povas fari tion. Ĉu mi povas elekti mian buŝon, la krurojn, la brakojn? Ne. Mi povas ŝanĝi la montrilon. Bone. Do mi devas ŝanĝi la direkton de la tuboj. Do vi ne volas fari tion fakte. Ne, vi ne volas fari tion, do... Ej! Mi ne scias, ke mi havis tion. Fek, tute ne helpis. Mi volas uzi tion. Unu momenton. Jes, mi scias, ke logike tio ne povas funkcii, sed mi volas provi ĝin. Kompreneble! Tiuj homoj bruligas iun, kaj verŝajne tiu iu estas mi. Do, kion mi faru? Ĉu ili pafos? Jes, ili pafos min. Ne faru tion. Ne elektu la nubon. Ne, ne faru tion. Do vi ne povas elekti la kapojn de la hometoj. Fek! Do, elektu la robon de tiuj homoj kaj ili decidas pro tio pisi sur vin. Do, estas bovo, virbovo,
kaj estas mi? Do, oh, ne. Oh. Oh. Mi pensas ke se vi mortigus ĝin, tio estus bone. Estas zipo sur la supro de ĝi? Sur la dorso? Oh. Do mi estas elefanto? Mi estas kato, mi supozas? Do eble kiam mi ŝanĝiĝas al kato, mi devas salti sur lin. Ne, mi ne povas tion fari. Ah, mi vidis! Ah, bone! Do mi simple devas elekti lian stelitan aŭ steligitan bastonon, mi supozas. Do mi estas en auto. Oh, fek! Veturigu ĝin! Kial mia auto ne volas moviĝi? Oh. Do ne faru tion. Do iel... Oh. Eble kiam mi pli proksimiĝas al la flago, mi povas elekti ion. Oh, bone. Mi simple volas vidi kio okazos se mi tuŝos ĝin. Oh, mi ne povas. Kuru! Kuru! Kaj tuŝu ĝin! Do mi simple devis iri, kuri, ĉar li vere ne kuris. Do, alklaku 10 fojojn la trolvizaĝulon, al vizaĝon de la trolo. Al mi ne scias. Oh, eble mi devas fakte elekti la tekston, alklaki la tekston, ne la homon mem. Yes! Mi scias tion! Oh, fek. Oh, do ne telefonu al via amiko. Oh! Ne alklaku tiun butonon, mi ne scias kion fakti. Oh, ne alklaku la rokon. Oh, oh, fek. Do, mi povas fari tion. Fai tion. Ah! Kio? Do mi devas iri al la fino. Ĉu mi estas... Ah! Ah, bone. Do mi simple devas... movu ĝin inter la linioj. Kio? Mi ne vidis tion kion ĝi diris. Oh, fek. Oh, fek. Mi vidas tion kion ĝi volas fari. Ah. Oh, fek. Ah, ne. Mi nun vidas tion kion vi devas fari. Ĉar estas butono kiu aperos post kiam vi tuŝos la vizaĝon, kaj vi devas iri al ĝi. Yes! Bone. Do mi simple devas veturigi ĉi tiun aŭton. Kio? Do mi vidis, ke ekaperis butonon kiu diras pafu. Ŝajnas, ke ĝi faras nenion. Ne! Oh, fek! Ne! Do mi ne povas uzi la pafilon. Ŝajnas, ke la pafilo simple estas tie por konfuzi min. Sed kion mi povas elekti? Ah, mi simple devas elekti la skatolon mem. Aŭ la nigran skatolon. Mi ne scias kio ĝi estas. Ah, fek! Do estas bariloj. Aga. Do ŝajnas, ke la bariloj faras nenion. Mi povas alklaki la rokon
post kiam gi trapasos la trian barilon. Do, alklaku la verdan butonon cent fojojn. Unu, du, tri, klakin. Ah, fek al dio! Kiam da fojon mi devas alklaki ĝin, ĉu vere? Do, atendu momenton, verŝajne mi simple dehakos ĉi tiun paroton de la filmo, se mi vere devas alklaki cent fojojn. Fek? Oh, do mi povas ja alklaki la verdan butonon. Fek! Mi ĵus vidis kio okazis. Do vi devas alklaki la verdan butonon 99 fojojn, sed kiam vi volas alklaki ĝin la centan fojon, atendu, ĉar la butonoj ŝanĝas siajn poziciojn. Do mi faros ĝin denove. Jes! Farite! Oh, fek! Kial mi trinkus tion? Oh, ŝajnas ke estas mortigiloj ĉi tie. Do ne trinku tion aŭ tion aŭ tion. Kaj mi pensas, ke mi jam trinkis tion, sed mi jam forgesis. Ĉu mi povas alklaki la murojn? Ne, mi pensas, ke se mi atendus iomete kaj tiam trinkus, mi povus trapasi la levelon, sed ŝajnas, ke ne. Ah, fek. Ah, mi vidis! Aperis butonon! Ekaperis butonon! Rigardu la dekstran angulon de la ekrano. Supran dekstran. Prezentu vin tie. Jes! Trovu dek, trovu vizaĝulojn. Oh, fek, mi havas iom da tempo. Unu, du, tri, kvar, kvin, ses, sep, ok, naŭ. Kie estas la deka? Fek, mi ne vidis dekan. Unu, du, tri, kvar, kvin, ses, sep, ok, naŭ. Eble mi devas fakte alklaki la kalkulilon. Ne, mi ne povas. Eble mi povas alklaki la tekston, kiu tekstas alklaku la trovizaĝojn. Mi vidis ion. Mi ja vidis ion. Alklaki la vizaĝon, kiu aperos post la mesaĝo kiu diras, ke vi fiaskis. Bone. Bone. Seguilo. Passou. Né. Simples, né? Salto. Selecti ĉiujn. Mi simple devas bleki. Ĉu vi ŝatas ludojn? Mi volas ludi kun vi. Jes, mi konsentas, mi tute ne volas ludi. Kaj ŝajnas, ke tio estas ĉio. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton,
Shatu gjin disko një gu gjin abonu mi janë kanalën se vi janë kanalën e abonis ka mi trovas vin në vëron të filmo. Fakte, mi eq fërgesis ke se mi ne vidos vin, mi simple trovas vin. Do, mi trovas vin në vëron të filmo kaj mi sur havos tro maskon. Kaj, kiel qiam, mi volës danki mi ajnë donacantojnë që Patreon. Kaj ankaŭ vi povas fariĝi Patreon subtenanto se vi deziras. Simple iru al la ligilo en la priskribo sube. Kaj miaj donancantoj ĝis nunaj estas Andrew Tim, bonkora komencanto, Chris Perdue, Craig Robertson, GB Under, Jacob Habe, James Harlan, JZ Knuckles, Ludisto Lupe, Margarita Kilpack, Robert Nelson, Robert Port, Sir S.C. Shane Parr, Tommy Lindsley, Andy Martinez, and you know who.